Baro takarjala bai khopjak gengrai rang khol kamio Lama Hamya Jai kwrwi obo haino gengrai kamio Tiprasa rokni rwngnogo thangnani hati habao thanani haikaba sak hamya rok wngkha hingke malkhung rok ambulance rok phainani belai kheno jwngjal abo haino Tiprasa kami belai kheno talika hamya haste hapang tongtwtwi mungsa Tiprasa kami no naikolwi naiya lama rok abo haino kami lukurok kok sai khwnarwkha Lama Hamya ni bagwi tamo kok saka khwnai di didiput chiniha norokni je kamio je lama rok hamya haikaba jaijorok swnamwi rwjakya hinui khwnao haste hapangni twi bomhai ke swnamjakya abo kisa kok sai khwnarni haste ni hapangno ang onrut khaina muchungo chung onrut khaina muchungo chung tui kahamba manungya khai lama bakrui bridge bakrui boni bagui haste hapang lukrok no koi mungsawo tini chini 12 takar jaloni anguinai MLA sar MLA visit koloi nobo request khayo jongno nai phaithung chini subida chini problem tamo bo kisa nai wan sok thung bo kami gongrai kami block he Jampuijala block kilobarma gaw panchayat busuk bosorok wngkha kamini lama rok obo hai mamang jwngjal wngtongmani omo hai jwngjal wngtongmani to ang achaya sukang ni simi omo hai kosto ngui phaikha hati habarok ole norok bomo haike norok lailai to tui rok torkha hangke wati rok phaike bomo haike norok laisulai to jeng judi watoi ren manoi phalna hingke bo phalmaya bazar thangna ro hingke bo thangmaya bridge kroi jeng uko borak rok ni snamo tui torkhe talangjago nosto khayo bosor season rainy season hingke jeng oko tui parung maya rungnog rok porinai chirei khonai rok le bomo haike laisui pori tongjalai omo hai the same condition watoi season hingke tui flat torkha hingke chrai rok school thangmaya no harpek tai bridge kroi ba ঠিক মতে ক্লাস থাংমায়া স্কুল রকো এবসেন যে ফ্যামিলি ro kaya অর প্রায় 10 পরিবার কাউচং oron simi